Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz gorí buli acá gorír. Añára kurban loi kúci gorír baáre Allah taala toufik diye beggúnore. Añárar bái ainde, gorónor bái ainde zasé mujahid ókkole larái loi kúci gorér. Onoráre yián hoó zar, mujahid ókkole larái loi kúci gorér. Alhamdulillah, añárar nosibot óiye añára kurban loi kúci gorír. Buijjó né? Duniyan borabor. Bái ain, duniyan borabor. Tóile duniyan borabor hoó foredde óile, tóile añárar gorónor bái ainde kaferor mukabelar mazé kurbanir kúci gorér. Yián no foraiyó hotá. Yián no foraiyó. Zendilla añára kurbani loi kúci gorír, gurur hollar mazé súri dir, héndilla bái ainde gorónor bútore kurbanir kúci gorér kafer ókkol loi. Walla, iín ajib hotá ekkán. Ekkán ajib. Bái ain, yián zobanottú hoó zadde no. Nizor dilor amanor bútotti, Allar yakinor bútotti hoó zadde hotá yián. Buijjó né? Onorá ziín kurbani gorór, bái aindor uzu Allar uore yakinor uore yakin gorí kurban goródde hísab gorí, bái aindolla beggúne dua gorí niyot rakíba buli, niyotot mazé rakíba buli nizor monotor mazé, añárar hotár mazé, añárar monotor mazé hámica rakíba buli aññí yad gorí, aññí acá gorír. Kiyólla héen hoilé hotá yó hoói zano né, hoói no faro mora. Hotá de asé, ende boóut asé hotá. Ze bái ainde né kurbani gorér, kurbanir kúci banar, kafer loi adde mukabelar mazé, hítaralla gurur kurbani no, kaferor kurbani. Walla, endilla kurbani der, ze kurbanir kúci banar. Walla, ajib hotá. Iín Allaye endilla modot gorí fare de, Allaye endilla di fare de mujahidore, ze diyar mazé kuffar ókkolore cúndor gorí kurban di di kúci banar. Walla, Allattú ar kessú diya foribó né? Allattú ar kessú diya foribó né? Onorá baáre asó de manúic ín ekkána gorí sóic goró, ekkána gorí báfo. Kessú diya foribó né? Walla, Arkanor zobin zettór hettór, Arkanor zobinor gas gusóla fata zeddúr heddúr, beggín mujahid báiyain falla. Há? Eddúr ken Allaye strong gorí faijje, eddúr ken muúntu muúmika foóñsi faijje, endilla ken muúmika Allaye foóñsai faijje, honikka dil beri no accíl. Aziya ami onoráre kessú bái ende kurbani gorér, hali añára kurbani goijjúm incálla. Híya baade bái ende 2 tarík dóri kuffar ókkolore ze kurbani ín tará kúci banar, onoráttu yad no aiyé. Bái aindolla kurbani ótte sukún no odokor, nizottú kurbani ór, zobinolla de koumolla kúci yían bicí falla bái ain. Ze bái ainde kurbani der, kurbanir kúci kafer loi banar, ín añárálla bentok añárar hóyate umore añára zin suke dekí faredde ín añárálla ekkán duniya bore ettó niyamot Allattú ar diya foribó né? Bái aindólla dua goró. Ó bái ain, mui onoráre dil kúli keéngorí hoitúm? Onoráre dil kúli keéngorí hoitúm? Onoráre dil kúli mui keéngorí hoitúm? Báiyaindór kurbani dekíle, walla duniyar mazé lager ki ar? Saitam ki ar? Kiyólla zindigi gorí yáte tákitam? Endilla kurbani báiyainde der. Kuffaroré muúmikká. Ze kurbani báiyainde, ze kurbanir uore kúci gorér mukabalar mazé, e kúci añára tuáñra lon no faiyúm. Báiyain, báiyaindólla dua goró. Báiyaindólla dua goró. Walla fañs ottiyá nomásor mazé dua mago. Kamandar Hálek sáb, añárar Cék Burhán sáb, tonzimoré amanator mazé, Allar yakinor uore, zendilla salai loi zar, zendilla ettefak gorí zar, endilla Allar nosrotor uore zasé modot aiyér, endilla nobir sunnot loi adde borabor gorí zar. Walla Allaye endilla tonzimoré kamiyab no gorí haré goríbo ar? Endilla tonzimoré kamiyab no gorí haré goríbo ar? Ze kurbanir uore kúci banar tará mukabalar mazé Allaye boro niyamotor mazé zitabar. Óttoiyo na? Iín ek ek atikka atikka mui hotá iín hoón de, mor zobanottí bana fáçagal mari hoón de no iín. Mui uggúa ki Allar gunágar bonda falla. Óito fare maincé hodún endilla hotá hoó, mui gunágar bonda. Mottú híyanor mazé uddá zate nazuk lage. Allaye more gunágar bonda banaiyé niki, héen hoito mone hoó. Kessú Molana Alom sáb ókkole hoó, "Ó Allah, mui uggúa bicí gunágar bonda," héen hoito sawa. Allaye añáráre gunágar bonda no bana. Zodi añára guná gorí de óile, añárattú guná óibo de. Óttoiyo na, gunágar bonda Allaye no bana. Gunágar bonda banaiyé de, siref Yahudi Nasara ókkolore. Añárattú kiyólla, añára kiyólla gunágar bonda óitam? Héen mazé hodún, mesalor mazé hodún hotá hoó. Walla añára gunágar bonda no. Añára Allar hás bonda. Allah subhanahu wa taala zetará hosúri gorér, zetará dinottú dur ói giyé goi, zetará din loi kélar, híin óile óit faribó de. Lekin aziya añárar mujahed, aziya añárar mujahed, tottaza, mui icára goromor ekkána gorí, bicí din nái. Eddúr óile onora kafi icárar mazé. Bicí din nái báiyain. Bicí din nái. Ó bicí din nái hénga modde. Tuáñra ekkána gorí dóijjo dóro. Ekkíni gorí sobor goró. Rohingya Salvation Army Freedom Fighter, Mujahidin cúru goijjé de. Ze cúru gorát kurbanor kúci cúndor gorí banar. Kuffar loi cúndor gorí banar. Ze kúci banar, e kúci Allaye niyamotor usila loi modot gorér. Allaye keéngorí modot gorí diyan áte áte faiba. Hon sisteme modot gorí diyan áte áte faiba. Icáraye kafi. Arkanor zobinor mazé keñsa fata zedún, zedún gak gusóla asé, ze toóñr zobin asé, ze toóñr meçi asé, e toóñr beggínor mazé mujahed báiyain. Iín hondí aiccé? Iín hone diyé? Iín nize hoi no fari de iín keéngorí óiye? Tóile iín Allaye diyé de no niki? Tóile iín Allaye foóñsai de no niki? Tóile iín Allaye banai de no niki? Tóile iín Allar modot no niki? Tuáñralla Allar modot aró laibo niki? Tuáñralla aró gaa cókti laibo niki? Tuáñralla aró manúic laibo niki? No báiyain. Mujahid hoó de iínoré, uggúare 10 banai fare, 10ore 20 banai fare, 100ore 200 banai fare, 1000ore 2000 banai fare, báiyain, íba honnúa? Allah subhanahu wa taala. Iín añára tuáñrar dil no. Wallai bicí báiyain de ze kúci iín banar kurbani loi. Larai kurbani, saiyó, gurur kurbani no. Larai kurbani. Mujahid báiyain de larai kurbani manar hoó de zinis yiánor uore onorattú hondilla lage? Iín Allar kúci no niki? Iín Allar niyamot no niki? Arkanor zobin, Arkanor zobine hoó de ki, mujahidore mui pakka gorí sibi dóijjom. Arkanor zobine hoó de ki, mujahid Mujahéd mor merile boinne de. Arkanor zobine hoódde ki mujahéd pakka iman loi mujahédor fúañti mi asón de. Ki hoibá ere tuñí ar? Ki hoibá? Ekkána gorí sobor goró, hotá de kiliyar gorí no faró mor. Icára ye kafi loi buzí loibá. Ekkíni gorí sobor goró bana. Ekkíni gorí sobor goró. Buijjó né, kuffar ókkolor, kafer ókkolor dag niyoli aiyér. Abas niyoli aiyér, beggín niyolibo. Sai táko, ekkána gorí sobor goró. Wallah. Yuhudi Nosara, Yuhudi Nosara ek mujahéd loi ziti fare niki? Asé niki endilla duniyar mazé? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa taala beggúnore banaiyé de. Beggúnore suké dekér Allaye. Beggúnor zimma Allah. Beggúnor insáf Allah. Beggúnor hákikot Allah. Kodome kodome Allah. Ze Kúdaye banaiyé, hé Kúdaye tui ki gorór, ki no gorór, beggún suké dekér de. Eto ene Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Incállah, incállah, incállah. Mujahéd Arkanor zobinor meriye dag dibo. Rohingya Salvation Armyr mujahidin ókkolottú dag diya no foribó. Zobine dag di, zobinor bútottú dag aibó de, merittú dag aibó de, yián tuáñra yián fúni faribá. Yián fúni faribá. Atta ene Mog bole ki átiyar dóijje de? Mog átiyar dóijje de niki? Há, Mog átiyar dóijje de bole. Sai faribá yián Mog átiyar dóijje ne ki dóijje de yián. Buijjó né? Sai faribá ek hop. Cúndor gorí sai faribá. Ó, bar kúla asé de báiyain. Bar kúla asé de maa boinain. Kemot asé de báiyain, nojuwan. Moónti aiyé de thaim ín los nogoríba. Moónti aiyé de thaim ín los nogoríba. Tuáñr meri, tuáñr gór, tuáñr hók, tuáñr maa boin. No? Tuáñttú zodi loito mone hoódde óile, kemot boi no táikko. Baátti zedún decór bidecór modde asó, tuáñra modot goróinna óile, tuáñra boi no táikko. Mui ere kiliyar gorí no farómor. Buijjó né? Eddúr óile onorá icára óile kafi. Zodi híyanor uore yó buzí ade no buzó angor táke de ói tákile, bút boni táikko de óile tuáñralla zobin ade meri nái. Yián kiliyar bábi sógoi. Tóile Arkanor zobin zettór asé zettór mujahid hoóinde kiyólla yián icára ye kafi. Buijjó né? Zettór meri Arkan, ettór beggín mujahid. Mui yián tuáñrare age icára goijjóm. Zettór Arkan, ettór beggín mujahid, ar honó nái. Yián icára ye kafi. Assalamu alaikum.